ma yaphar. Honor to stand here today and welcome you all to this occasion, to this beautiful occasion. We are gathered here to celebrate the love and union of Tini ni Kokborok trending khoboro twi phaikha nong bagwi haino hai tei kaisa trending video. Tini ni trending video ni mangpili wngkha chini Madam Padakolya Jamatia kaijakmani, bini kalbari tabuk social media o trending cholijak. Trending cholijak joto platform rogono. Hwnkhe norok nugwi mankha na chini Madam Padakolya kaijakgwi paikha March ni 2 tarik 2025 bisio. Bo kaijakha Rajasthan hasteni IAS officer BP Meena bai. Hwnkha kai boni kwnwini kalbari jephuru social media o mangpili kasai phaiya, aphuru simi trending cholijak, viral wngjak boni kalbari ni video mangpili rok. Hwnkhe chwng chini Madam Padakolya Jamatia no bini kwtal nukhung tei happy marriage life ni twi chwng bo bono congratulation yapharo. Hwnkha kai tabuk social media o o video mangpili no trending. Hwnkha kai norok tei hai hasteni khobor, kubun hasteni khobor saimanani hinkhe Kokborok trending khobor no subscribe khaidi.